Saya nungguin kamu dari tadi. Babita, Mas Devi, inget gak kalau kantor kita itu punya... Pagi semuanya. Pagi, Babita. Cie, pagi ini kayaknya Babita cerah banget, ceria banget gitu. Tahu tuh, padahal kan Mas Devinya belum dateng. Emang biasanya muka saya nggak cerah ya, nggak ceria? Bukannya gitu Mbak, kalau sekarang tuh auranya tuh kayak terpancar gitu loh Mbak, kayak keluar, kelihatan banget Mbak. Setuju. Mbak Bita, Bobby penasaran deh, sejak kapan sih Mbak Bita jadiannya sama Mas Devi? Kalian semua pada nggak tahu kan? Nggak tahu kan? Enggak. Tuh kan, pada nyaut berarti pada pengen tahu Mbak. Poppy, nggak usah kepo deh. Ih, Poppy nggak kepo tahu. Poppy tuh cuman pengen tahu sejak kapan Mbak Bita sama Mas Devi jadian. Tapi sih Mbak, kita curiganya sih udah lama. Iya bener. Soalnya nih tiap Mbak Bita sama Mas Devi ngobrol, tatapannya tuh mengandung makna gimana gitu, ya kan? Iya, terus kalau misalkan Mbak Bita lagi ngobrol sama Mas Devi, itu kayak Romeo sama Juliet. Cie. Cie, senyum-senyum sendiri. Cie. Senyum-senyum sendiri. Aida. Bang, Iya, Bang. Bagi duit dong Bang, mau beli kue nih. Lu tuh sama laki kagak ada sopannya ya. Nih kopi yang lu kasih aja gua belum minum. Lu udah minta duit. Mana sih? Sekali-sekali tuh lu bikin kue sendiri. Lu jangan bisa makan doang. Ya elah Bang, ayo masak sayur asem aja kemanisan, gimana bikin kue? Mau kayak kolak, mau kayak gudeg tuh kue. Iya. Udah minum dulu kopinya. Lu bikin kopi apa jamu? Lu mau bunuh gue pelan-pelan? Pahit! Ya udah, maafin aye ye. Suami aye yang paling ganteng, yang paling unyu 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 unyu. Aye mau minta duit buat beli kue arisan. Nah, ini Bang gulanya kalau kopinya mau manis, bikin diri ye. Makasih ya Bang. Tega lu, Pe. Ada maunya doang lu bilang sayang. Udah gitu nih ngasih gula seperempat, kopi encer, 100.000. Terus gue ngaduknya gimana? Pakai tangan. Maaf Bu Saripah, bener mau pesen kue. Ya bener lah Mboke, masa bohong sih? Saya pesen bolu kukusnya 30 biji. Alhamdulillah, pesennya banyak ya Bu. Makasih. Orang kaya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah, kamu nggak kerja Rani ya? Roman-romannya sih muke galau. Kok ibu tahu saya lagi galau? Situ jujur amat jadi orang kita cuma nebak-nebak. Maaf Bu, kayaknya ibu suka banget sama kuenya Rania. Dari tadi matanya ke situ terus. Emangnya mata aye kelihatan banget kalau ngeliatin kue entuh? Maaf Bu, kalau boleh saya jujur, saya juga cuma nebak-nebak aja. Tapi nyatanya kayaknya ibu pengen banget makan kuenya Rania. Oh, ibu mau? Ya udah nih Bu, saya kasih satu. Makasih ya. Rezeki mama soleh. Alhamdulillah. Makasih ya. Cuy, cuy, cuy. Cuy, lu gimana sih cuy? Malah di sini lu bengong. Tuh pintu kamar lu dibuka. Kalau sampai ada apa-apa gimana cuy? Cuy, cuy. Iya Dul. Untung ada gue. Nih, Joy, sang penyelamat. Coba kalau bukan karena gue. Abis kamar lu ludes, hilang semua tuh gara-gara Mario. Bener Dul. Kaplak, lu ngapain udah bawa gua? Enak aja kalau ngomong. Nih teman kita lagi stres nih, ntar lagi PA deh. Lu malah bercanda. Sorry deh. Ya habis, gue juga bingung. Si Dul kayak begini. Terus si Rania juga nggak jelas. Lah yang ngurusin kita berdua siapa ntar? Ya elah Joy, sempet-sempetnya lu mikirin ya kayak gituan. Kalau ada apa-apa lu minta aja sama Imelda. Suruh dia ngurusin lu. Gimana sih? Ini dia nih. Hah? Nih, pikiran kayak gini nih, apalagi udah ketemu Poppy. Jadi lemot lo, cocok berdua sama dia. Kita ngurusin kerjaan dong. Ya udah sih. Dul. Ya udahlah. Gue bantuin cari cara biar temen kita nggak makin sakit. Lu kenapa sih? Tenang Dul, gue bikin lu nggak patah hati. Cewek mah gampang. Ibu. Lah, ada notifikasi cuy. Dibales gua. Rempeyek. Lu ngapain asik sendiri? Udah diem apa sih Joy, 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 Joy. Hei, Joy, shh, Joy. Waduh, bisa-bisanya Dul, lihat Dul. Nyari cewek lagi nih Rempeyek. Aduh. Ah, lu ngapain sih Joy? Main rebut-rebut aja. Lu kenapa sih Dul? Udah tenang aja cuy. Mendingan sekarang gue lapor ke Tante Tia. Biar dia tahu kondisi dulu kayak gini, ya kak? Jangan. Sembarangan lu main lapor-lapor aja. Ya iya. Gua bakal kerja lagi. Ribet amat. Nah gitu dong, bengong mulu. Udah buruan mandi, berangkat kerja. Gue juga mau sibuk nih ketemu sama cewek yang gue kenal di Facebook cuy. Ngedate cuy. Dan lu ikut gue Joy. Enak-enak, kan lu seneng-seneng. Kagak. Tugas lu sekarang beresin rumah gua. Syukur, lu rasain tuh, sok kegantengan sih lu, hah? Muka pas-pasan aja gak? Lu juga ketawa-ketawa. Beresin rumah gua. Pangeran yang gagah berani telah tiba. Gap, saya nungguin kamu dari tadi. Mbak Bita, Mas Devi, inget gak? Kalau kantor kita itu punya peraturan, dilarang pacaran pas jam kerja. Tapi di sini saya bosnya. Iya Mbak Bita, Mbak Bita. Tapi kan gak ada tertulis di peraturan kalau bos boleh pacaran, iya kan? Gitu sih. Lagi pula, Mas Devi kan bukan bos. Sama kayak kita-kita. Ya kan? Papi setuju deh sama kamu. Ahaide, ahaide. Mbok, sebenarnya cantikan siapa sih? Aku atau Bita? Loh kok kamu ngomong gitu? Kamu cinta ya sama Devi? Ya udah, Mbok, mau jawab aja. Cantikan siapa, aku atau Bita? Terus baikan siapa? Emang Bita punya kelebihan lebih gitu dari aku? Aku tuh bisa masak, bisa bersihin rumah. Terus aku juga bisa kan mijitin Mbok. Dan aku tuh lebih kenal Devi dari dulu, Mbok. Yo, emang banyak kamu unggulannya. Tapi justru cinta itu tidak hanya melihat unggulannya, sempurnanya. Tapi Mbok, apa Devi bakalan bahagia sama Bita? Ya enggak tahu, tapi kenyataannya Devi pilihannya ke Bita, bukan ke kamu. Mbok nggak bisa diajak kerja sama deh. Pokoknya gue harus cari cara untuk pengaruhi Mbok. Kerja nih. Cuy. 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 Wah, sedeng tuh anak. Tetap di mana ya? Hah? Bita. Gitu. Jangan tinggalin gue gitu. Jangan tinggalin gue. Jangan tinggalin gue. Bita, Bita. Eh, Dul. Dul. Lu ngapain? Eh, Katro. Gara-gara lu nih semua nih. Lu nih, Katro, eh. Hidup gue jadi hancur. Gara-gara lu nih, Katro nih. Kamu jahat. Lu kenapa sih? Muluk-muluk si Mario. Aneh lu. Pipi gue nempel lagi. Lu ngapain peluk gue? Lu tadi... Cuy. Apaan sih? Lu jahat. Mas Mario. Mas Mario. Poppy. Ih, Poppy kan kangen tahu. Ih, kangen. Yaudah, kalau emang beneran kangen, kita ke situ yuk, kangen-kangenan. Yuk, yuk. Duduk sini, Pop. Duduk sini. Poppy bisa aja nih. Iya, apa sih? Tadi cewek-ceweknya nggak ada, pada baik sama gue. Giliran cewek-ceweknya datang, pada lupa. Permisi. Ada yang mau nitip makanan nggak? Mira masih Ipul. Caca, Caca juga. Tapi Mas Devi yang traktir ya. Loh, kok aku, Mbak? Kan kalian yang mau makan. Aduh Mas, ini tuh namanya PJ. Tau PJ nggak? Pajak jadian. Bener tuh. Itu pajak buat yang baru jadian biar langgeng. Walah, wajib itu, Dep. Udah, beliin. Daripada ndak langgeng. Aku satu ya. Makasih, Pul. Piye tuh? Kalau ngomporin. Yaelah, nggak apa-apa Mas Dev, kan sekali-sekali. Ya wes lah. Tak traktir. Tapi nasi kucing aja ya. Yang porsinya dikit. Ya elah Mas Devi, pelit banget sih. Udah ada duitnya, Mbak. Mau gajian. Devi, kamu makan bareng saya ya? Teman-teman, traktirannya ndak jadi ya? Aku mau makan sama Mbak Bita. Ipul, yang ngajak kamu makan siapa? Kalau mau makan, bareng sama mereka. Ayo deh. Kok pergi? Ya, Mas Devinya diambil sama yang punya. Berarti kita nggak jadi makan-makan. Ya udah, makannya sama saya aja. Tapi bayarin ya.